Já sim. Доброе утро, так когда... Так. Жарайды, эфирге сәттілік дейді. Рахмет. Қандайсың? Привет. Келік өзіңіздікі ма? Келік сатып жібердім, достар. Иә, өзімдікі. Болды, өзімдікі болды. Сатып жібердім, иә. Басқа машина алдым ғой. Басқа машина алдым ғой. Баяғыда уже. Жеті ай болыпты мен новый машинама. Қанша алтын дейді? 60. Апс. Казашка. Достар, көзім жұмып жатырмын ғой, как будто мың адам қарап жатқан сияқты деп па? Ойланыңыздаршы, мың адам қарап жатқанда сен ұйықтай алмайсың. Let it slow. Is that? Wait.
Шашын да қараңыздар. Hmm.